Chodź, mamy gratulować, chodź. Chodź, chodź, gratuluję mamuszce. I w polu, Natalką. I ty. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dziecko. Za dziecka, a ona za dziecka. Deszcz. Pukaj, zapiskaj, no, piskaj. Hehe, dobra. A już maminkę. Maminka, powiedz. Maminka, wszystko najlepsze na twoje narodziny. Koliko masz? Maminka, 20 rokov, hej? 32? No. 32? No. Dneska się była 2 roky. Ale dneska 32? Jakie wczoraj? Wczoraj nie, dneska panią. Dneska o, nie wiem, o 11 do obeda się, o której to było. Tak, nie wiem. Dneska. Marka, chodź zdrowie. Zapiskaj, maminkę. Daj mamy pusu, daj mamy pusu. No. No, bo my z polu idziemy. No. No, wszystko najlepsze. Zdrowia. No. A śpiewajmy 100 lat, 100 lat. Ale 32? Fajskie, trojputniowe. A ten 30 Ale się robi życia. 32 minut. Niko jak ma? Może 34 nie. Co to tu mamy? Tyle siedzieli, czy sobie popadała na czas? Dobre, tak? To będzie... A tak, a zapis. Przecież jako baca, nie? To ty piekło? Nie wygląda na jedną stronę. Jabłka. Nie wiem, co to piekło? Co to piekło? Czekajcie. To tam będzie jakiś specjalista. No. Daj tam. O? Patrz. No. Fiha. No jaką fajną maminka dostała. Fiha. Prawie amerykański. Hej? Putnie, nie wiem. Kto to jest? Trochę putniowy. Prawie amerykański cake. Kutnia? Dwie ciekać? Fiha. Prawie amerykański cake. No. Czekaj. Idźcie na talku. Idźcie na talku. Nie po kraju. Kolacik bez papać. Niam. Ej, chcesz papać? Jaki kolacik? Nie mockowi do zaberu, wszak? Ej. Oryginał nasze maďarské. Z Uhorska, no, z Uhorska. Ale nie będę tańcować. Tanu, no tanu, tanu, pojal mać kochanu, tanu. Dobre. No tanu, Może to będzie? no pojal mać Dobre, to i teraz ukisnę te testo, nie? Ale bomba wydawajcie, ale bomba tak nie A jak po Elmo tańcuj. Ole ruki jak po Elmo. Ole ruki. Daj na kolmo. Ole ruki jak po Elmo, no. Tańcz jak po Elmo. Ole ruki. No. To będzie dobre, co? Zapiskaj, no. A zapiska? Co zapiska? Kolaczy, by papać, by papać kolaczy. By papać kolaczy, hej? Dobre? Nie wygląda na stronę? To maghadzie, jabłka Dobra, nie. panie? Jabłka nie, to maghadzie, nie? Poczekaj, też ja zapiskam. No, No. zaraz jest u ciebie co? Poczekaj, Iwa. No i tak, widzisz? Wieczkowi. Dziękuję. Zima na poli? Wiesz, nie zjem tego. Daj, mam być? Co teraz jedziemy? Być. Jeszcze raz. Uda, poczekaj, daj mi puszkę tu, nie do kamery. Daj mi puszku, daj. Daj puzinku, Nie dasz mi? daj puzinku krasnemu oczkowi. Nie pakuski? Jeden. Nie do? Daję, już poświęcenie nie dałam, ale na siłę zjemy. To jest margarince. Hej? A to masz każdy dzień, nie? Laternicą. No, widzisz, co ma maminka? Patrz. A chyba raz dziennie, nie wyjdzie. No, pójdziesz kolacik? Tam? Niam. Rękę ustaw. Jaki dobry. Rękę ustaw. Niam. Jabłkowi, no. Nie, ale ja to gdzieś po tym. Można w rozjękach. Dobry? No.
Niam. Dobre. Hop. A podejdź tak na koło tociku. Łukasz tu, hop. Co, nie? No. No patrz kołaminkę, patrz. Kwiatkowi. Czeka. Wodniczka. Gdzie jest kąta do lasu? Nie masz kąta. No, patrz. Nic nie widzisz. Dobre.